Иахьа Аԥсны ныҳәоуп, иазгәаҳҭоит зегьы ирхадоу аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аԥсуаа шәышықәсала иззықәԥоз ахьыԥшымра азхаҵара иџьабаа ӷәӷәадоуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амш аҽны ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаҵан, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу иқыҭа Џьгьарда. Сергеи Уасил-иԥа дыргәаладыршәарц иҳаҭгәын иаҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аруаа, ауаажәларра. Мчыла, доуҳала, махәҿала, бџьарла еиқәшәырхон шәара шәџьыџь, ианамузгьы ахырԥхара шәаҿалон, шәызба ҭыԥыла шәхырц ҭынч. Аиашаз уи акәхеит, аиашаз, аамҭа мыжда нхалан шәшаҭоу, шәымҩашьахқәа ижәдыруан дзыниашаз, ахызаҵә ҳәа шәзын ишышәҳәо. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш аԥсуа жәлар ирыдныҳәало, агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иаҭааз иазгәарҭон ари иԥшьоу амш, Аиааира ду амш, ихьӡ шадырҳәало Владислав Арӡынба, аха ахьыԥшымра анаҳҳәо ҳхаҿы иааиуа Сергеи Уасил-иԥа шиакәу рҳәон. Иахьа аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан даара иԥшьоу мшуп. Ирацәаҩӡаны ҳҵеицәа, ҳаҷкәынцәа Аԥсны лахьынҵа ԥхьаҟа изчаԥашаз, изгашаз, иныҟәызгашаз рхы ақәырҵеит иахьатәи амш азыҳәан. Убри амш иҳамоу аиааира мш иуаарамкәа анагӡара аман Анцәа иҳаиҭаат, аныҟәгашьа Анцәа ҳақәиршәаат, ҳАԥсны еизҳаат, ишәҭыкакаҷаат, ҳажәлар еизҳаат. Иахьа ҳахьгылоу абра иԥшьоу ҭыԥуп. Сергеи Уасил-иԥа ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны ахьыԥшымра. Аиааира дуӡӡа ихьӡ адҳәалоуп Владислав дуӡӡа. Абарҭ зегь ҳанрызхәыцлак, иаҳдыруазароуп ахымҩаԥгашьа иаҭахуп аҽеидкылара, ҳнапы еикәыршаны ҳанаҟала, иаҳиааиуаҵәҟьа ҟалаӡом. Цәыббра 30, 1993 шықәса, хашҭра ақәӡам. Хашҭра шрықәым еиԥш, уи иазықәԥоз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз аҵеицәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.